Greetings to the world. Yeah, this is okay Rasmussen talking. We out here in Africa, South Africa, Western Cape, Cape Town. You know what I mean, motherfuckers. Casual, we out here, but I'm like I said, I'm back with the one and only Tiago the rapper, SA. Yeah, vhunzhi ha vhathu vha ri ni heḽo dzina ḽo lapfesa nga maanḓa. Ndi ngazwo zwine o fhedza a tshi vho tou ḓitshopa ene muṋe a ri ni Tiago SA, ende ndi vhona ungari zwo naka nga maanḓa uri ni a ḓivhidze Tiago SA rather than Tiago the rapper SA. Hezwo zwi tshi khou langwa ngori ni the more he rides waves, zwi vha zwi mu ita uri ni ndi ri ni hu avha na aḽa madzina ane a ni ita uri ni ni vhe ni vhe nga ngomu ha box, but ya sala i tshi khou ri Tiago fhedzi zwi ita uri a vhe versatile, a tambe kha dziṅwe dzi genre dza muzika vhana mukala. So I'm back with the one and only Tiago SA, like I said, vhana mukala, just to give you a little background about this song. This dude, when he started this thing, he didn't take it serious. He didn't take it serious up until a tshi ḓo vhona uri wow, it's like snippet tsha ḓo tshi ita kha TikTok tshi khou ita madzhatsha nga maanḓa. That's when I approached him and I was like, "Mzi," a ri sure kazi uri mina ri ndi sharp. Okay, when I said muzi, ya tshi tou vha uri ndi muzi, ndi muzi, ndi muzwala zwa straight, ndi muzwala zwa straight, but zwezwi zwa dzi extended family zwa nnḓa nnḓa zwino uri ni zwi tevhelele, you know what I mean, hu tea u thoma vha na channel ndapfu ndapfu. But what I've realized nga mashaka ndi uri mashaka, hu na mashaka manzhi a tsinisa ane a si mashaka aṋu, mara vha na mashaka a kule ane, you know what I mean, you get the vibe, you know what I mean? Yeah, so nda vha ndi tshi khou ri mzi, so what's your plan about this song? A ri ni ndo ḓi vhudza u i bvisa nga dzi or dzi 13 ne, yeah, 17 if not mistaken, and I was like, yo, 17 ndi kale, so what's your plan about this song? A ri ni ah, sa vhunga ho vha hu nṋe ndi ndoṱhe, nṋe nda ḓi vhudza uri ndi ḓo i bvisa nga 17, but u ya nga snippet tshine tsha khou leleḓa tsha TikTok, and so far huna vhathu vho no eḓana 20 vhane vha vho no shumisa iḽa sound ya TikTok. Nda ri okay, cool, arali zwo ralo it's a good thing, because ni khou zwi vhona uri vhathu vha khou hyper na itshi snippet. So plan yaṋu ndi mini? A vha khou amba uri ah, so ndo vhona na muthu o no nga Ratsha khou amba zwa uri khou ṱoḓa u panga verse, and I was like, mzi, that's better. So arali ni tshi khou ḓi vhudza uri ni ḓo i bvisa nga dzedzo dzi 13 kana dzi 17 dzine na khou amba dzone, how about we create a TikTok challenge ine i ḓo ri ni tsha nguluvhe, not tshivhunu tsha nguluvhe? The reason why ndi tshi khou ri tsha nguluvhe is because the moment nda vhuya ndi thoma u tou amba uri tshivhunu tsha nguluvhe, ni vha ni khou vha specific, but if you say tsha nguluvhe, zwi vha zwo no leludza uri khamusi ndi luimbo lune na musi lwo no fhelelwa nga tshifhinga, sa vhunga nyimbo dzi tshi dzula tshi khou suppressana, the more luimbo lwo no fhelelwa nga tshifhinga mara ha tou sala tag yo ri tsha nguluvhe fhedzi, vhathu vha soko uri khamusi ri khou ya zwibodoni, hu ḓo rengiwa mini, tshikopo, tshikopo tsha mini, tsha nguluvhe, you know what I mean? Sa example, like zwimalofhani, holwo luimbo ndi nga ḓi amba lwo no fhelelwa nga tshifhinga, but heiḽa tag yo ri ni zwimalofhani thamu, ndi ri hezwo zwithu zwi tshi to ambiwa zwi a klika, you know what I mean? That's why I said, no, let's create a TikTok challenge ine ya ḓo vha i tshi khou pfhi ni mini, tsha nguluvhe rather than tshivhunu tsha nguluvhe. And he was like, okay, cool, let's do it. Then the second day, the following day, we pushed that hashtag. A lot of people were crazy, madededzi, manese, vho mia vhaṅwe, like ho vha hu busy lune ri tshi khou ita reaction. So far video dzine dzo no itiwa about that sound is more than 700, you know what I mean? So that's when I was like, okay, mzi, kai read. Then that's when we pushed that hashtag. Then I told him and I was like, mzi, how about ndipose intro kha iyo track? He was like, nda ḓo mutendela posa intro. The problem ndi uri mantsha or u ḓo ita intro, then ha ḓa verse, ha ḓa verse ya mizo, not mizo, Ratsha, ha ḓa verse ya Ratsha, ha ḓa verse, ha ḓa huku, ha ḓa verse yanga, and I was like, okay, a ri ini nga ḓi ita intro, but ngori nṋe na ndo ḓi vhudza ndi khou ḓo ita intro, I was like, ah, kha outro ori ndi nga ita outro ya nda ra ndi ḓo zwi vhona. Then nda pfa uri thi tou vha na nungo nga maanḓa dza outro, cause intro ye nda vha ndi nayo ndi intro ya tshileme, you know what I mean? Ndi hafha ndi tshi ḓo litsha track i tshi tou bva, a huna intro ya Mantsha Friday ye ya vha u fulufhedzisa, ndi huku ne verse ya Ratsha na huku na verse yawo, zwa zwo guma afho. I was pissed off. I even told him, nda ri muzi, ndo borea zwa straight, ndo borea, like ndo borea zwa straight. So mzizo uri man, a u push up man, Mantsha wa delela man, o robedza songo musendela intro. Ah, ndo boresa nambe ndi khou thetshisela track namusi, ndi khou ḓi thoma ndo pfa uri intro yone i tou vha ifhio. Ah, a huna intro, o ndinesa. Ah, o ndinesa. Ayi muna, eish, adama no mbaizisa ma. And ndo zwiṅwe zwe nda ita zwo lindela ine vhathu nga nḓila vha vho ṋea pressure nga thi nga wini nga namba nda i drop. But ri ḓo ita na ra track yo no bva vhana mukala a huna tshine ri nga tshi ita. So that's the background about this song. So without any waste of time, Tshivhunwe, you better listen to this tune. This tune hits harder than my mom's belt. You know what I mean? It'd be like hapfala a tshi fhedza ri fakara ye nda ri khezwo. And this is how the intro was going to be. You better listen to me now. Greetings to the world. Yeah, this is okay Rasmus on talking. We out here in Africa, South Africa, Limpopo province. I'm back with the one and only Tiago SA na Rachakil 5455. Vha tshi khou ḓa kha vhone vha tshi ri ya songo dzula iyo intro. You better tell me now. Ya i songo dzula iyo intro. Ya i songo dzula iyo intro na. If yo dzula ri nga dia petition. Yes, we know ndi track yao, but we can do a petition. Ya uri ni kha u bve remix ivhile nga ngei magumoni ndo pfa ungari ina gake une unga dovha a ṱoḓiwa na muṅwe. Dazing Vince upfi o pfi ni kha ḓi a pange verse a sokou jigajika a sokou jigajika. This song was going to take him 2 steps ahead kha zwine a vha zwone zwa zwino, but riṋe ri na afhio. Let's go, let's go. You better listen to my intro again. Greetings to the world. Yeah, this is okay Rasmus I'm talking, and I'm back with the one and only Tiago SA. Ah, a ngo tsha vha yone vho. Yo thoma yo vha iela yo thoma. Ine Tshivhunu tsha nguluvhe tsho shelwa na ngurajana. Tshivhunu tsha nguluvhe tsho shelwa na ngurajana. Tshivhunu tsha nguluvhe. Bro, hey huku ya kwasha. And you know what I love about this huku ne? Ndi yo ri ni ndi nyimbo dzine nṋe ro aluwa ri tshi tamba idzi nyimbo, ri tshi dzi imba idzi nyimbo. A si remember nṋe ndo aluwa ndi tshi dzi imba idzi nyimbo ri tshi khou tamba maunḓwani. Hu tou vha uri ndi zwa zwino nga ndavha uri i khou dzhiiwa ya pangwa kha concept. Ende zwone zwine na nyimbo nnzhi ni dzi tshekese dza makhadzi. Nyimbo nnzhi dza makhadzi u vha a tshi khou dzhia zwidade, zwezwiḽa zwithu zwine ri aluwa ri tshi khou zwi tamba ri sa zwi dzhii fhethu. Kuḽa kwe ndi vhonyi vhaḽa vha ita like na tshekesa nyimbo nnzhi dza makhadzi dzi vha dzi zwiḽa zwithu zwine muthu muṅwe na muṅwe a nga kona u relate, ro aluwa tshi zwi tamba, but if you put it kha beat you're gonna blow up. So that's the what do we call this thing? That's the tip ya musi arali ni khou ḓo ita music une wa vha uri u nwa dzhiani ḽa zwa indigenous ni zwi vange na muvango wa muzika ni ḓo zwi vhona. Tshivhunu tsha nguluvhe tsho shelwa na kurajana. Tshivhunu tsha nguluvhe tsho shelwa na kurajana. Tshivhunu tsha nguluvhe. What's going on? What's popping? Huh? What's popping? U ro lidza tshivhunu tsha nguluvhe a ngo ḓowela radio zwo lidza zwivhunu. Bro, that backup tshivhunu hayi man. Hayi. Stop. Tshivhunu tsha nguluvhe. Larry, hi tshivhunu. Tiago Haro. And go and check his EP. It's out there. Then when you're gonna finish dear ex as well. Yo. And let me say this, ne? Ka ka TikTok challenge ne? Changuluwe challenge. Huna iṅwe video ya muṅwe musidzana muthihi fhedzi out of all videos dzine dzo itiwa, there was this video ya muṅwe musidzana vha mukala. Actually she was dressing like this, man. Yeah, o vho ambara mivhala ino nga yeneyi ye nda ambara yone ya tshikhipha hafha no. Bro, this is the video. To me, I think this is the best video ine ndo i vhona Ya challenge but asikho lapho, but I love that girl, bro. Like, no, you wanna booty lord. Tough. Okay. Jadi. Ay. Ay. Maqabash. Rachakil 54 55 tilelelelelele zwa nkhumbudza iṅwe post u tshi vhea fini matrack ya ZCC aya roma mthang ḽi rwe ni pfhe ungari ḽo fhela hezwi ni tshi vho thoma u borea uri ḽo ṱavhanya u fhela ni apfa tshi pfi tararararara nda ri khezwo, you know what I mean? So ndi khou dovha nda funa nga maanḓa na dzi back na dzi backup dza hone kana dzi adlib dzi no khou pangiwa, ndi dzi adlib dzine dzi familiar nga maanḓa kha mapiano dzi nonga issue nadzonke, the initiator of that issue and nadzonke, I think it was Mpura Mpura, if not mistaken. Yeah, nda humbula tshipfi e Mpura Mpura, fhumulani fhumulani apfi ndi rikiriki ḽi ṱaḓulu angei a tshi khou kaidza Mpura Mpura hu tshi khou ambiwa nga Umlando challenge no rikiriki vha khou vhudza Mpura Mpura uri Umlando wa namba nga heyo challenge yo vha hone after no no ṱuwa irani vhudziwa nga nṋe ndi muswa fhano, you know what I mean? Tshia tsamaya khezwo. Issue Nantsonke issue Nantsonke. Ukula na mushavi. Okay. Ukula na mushavi. Hey. Ukula na mushavi. Okay. Ukula na bashavi man. Okay, ukola na mushavi, ukola na bashavi, ukola na mushavi, ukola na bashavi, man. Dope stuff. Actually, what I've realized about nyimbo dza mapiano na nyimbo dzi no tonga ndi dza house, same applies to track ya Makhadzi heiḽani ya Gidimani. A lot of people were complaining uri ndi zwone zwe Cassper Nyovest a tou ḓa tou pfha uri khou tou imba zwone. Nyimbo dzi no nga so a si nyimbo dzine dzi ḓo ṱoḓesa maipfi nga maanḓa manzhi, ndi u tou wana zwithu zwi si gathi zwine zwa zwi amba. So hafhanoni a tshi ri ni hu khou ḽa na mushavhi, hu khou ḽa na vhashavhi, vhashavhi nga vhone vhaṋe ndi havhaḽa vhathu vhane ra ri mini, a vha ḽi nguluvhe, so zwi amba uri sumbedza tshivhuno tsha nguluvhe tshi a ḽa na vhashavhi vhone vhaṋe vhane vha tea u ḽa nguluvhe vha khou vunḓa na u ḽa mulayo vha kombetshedza u ḽa tshivhuno tsha nguluvhe, you know what I mean? So dope stuff. It's another way of showing you uri tshivhuno tsha nguluvhe tshi a tsa. Mushavi. Ukula na mushavi. Ukula na bashavi man, khezwo. Na kurajana. Ah. Khade na nguluvhe na kurajana. Okay. Piripiri keyo kachiragana. And nga information ye nda vhuya nda i pfa, thi thu ḽa ṋama ya nguluvhe thiḽi. Actually ndi ḽa ṋama ya khuhu fhedzi, mara heneyo ya khuhu ndi ḓivha zwo ndo kumela. Actually a thi tu ḽa ṋama vho ngo to ralo, but zwe nda pfa zwone upfhi ṋama ya nguluvhe regardless uri ni khou ḽa tshivhundu tsha nguluvhe, actually zwa tshivhundu tsha nguluvhe a ri sure uri tshi a ḽiwa kana a tshi ḽiwi na, but what I've heard nga ṋama ya nguluvhe ndi uri i ḓifha nga maanḓa na phiriphiri. That's what tshi khou pfhi mini, khaḓe na phiriphiri kha tshiragana, you know what I mean? So ni pfha uri hafhanoni i khou tou ḽiwa hayani, hafha havha i khou tou ḽiwa hayani. That's why upfhi khaḓe na phiriphiri gai kha tshiragana, you know what I mean? Khade na nguluvhe na kurajana. Piripiri keyo kachiragana. Na vhuswa ha mulovha ha muladzama. You see, that's why I'm saying, like, verse ya verse ya Rasha Kill a si ya zwibodoni, heyi i khou ḓi ambela nga hayani. Arali khou pfhi ni khaḓe na phiriphiri kha tshiragana, zwibodoni hu vho zwi na tshiraga, vhuswa ha mulovha hu zwibodoni, ra ḓo uri hu khou bikiwa phuthu, sumbedza uri rambo tshivhundu tsha nguluvhe tshi khou ḽiwa gai, tshi khou ḽiwa zwibodoni. Mara hafhanoni hu khou pfhi khaḓe na vhuswa ha mulovha ha muladzama. So ya Rasha Kill verse ndi hayani. Ndi tonga ndi khou suvha ndo muladzama. Eh. Fambela mu Ah, zwo ladza ndi hezwi zwo suvha ndi zwa mabunyu vho hezwi. Na vhuswa ha mulovha ha muladzama. Eh. Ndi tonga ndi khou suvha ndo muladzama. Okay. Fambela mubiki ri to khaḓana. Ndi ḓe na mahafhe kha tshifagana. You see, ni ḓe na mahafhe kha tshifagana ndi concept ya yani, concept ya yani ni nga si ṱuwe na mahafhe zwibodoni a kha tshifagana futhi ha. Ndi ḓe na yogathi na dzi danana. Ni vhidza You see, na dzi yogurt futhi, concept ya Rasha Kill ndi ya yani actually ya. Ndi ḓe na mahafhe kha tshifagana. Khezwo. Ndi ḓe na yogathi na dzi danana. Ah. Ni vhidze vho mrepa na manana. Duality, nyamba uvhili, ni ḓe na vho mre, ni vhidze na vho mrepa na mananama manana one, the best rappers alive. Yeah, ni vhidze na manana. Ni vhidza ndo ri ni nga vhidza na vho murepa. Kha ne vho murepa ni songo vhidza na manana. Ni songo hangwa na manana. Yeah, ndi hezwo zwine a khou amba zwone. Actually transparent man, but huna duality, not duality. Yogurt na dzidanana ni vhidze vho murepa na manana. Ayi man. And a lot of people have been saying like, hey, no ni tune ya track go back ka track ya ZCC. No, actually tune ya track e go back ka kereke dza Zion. Zion re ga re go kwama Apostolic Church ine ya vhori ndi kereke ya tshigubu na kereke ya ZCC, because what I've realized about those churches ndi uri man, u to thoma kha muranga phanḓa wa kereke ya ZCC ene muṋe wo to thoma thoma i tshi thoma nga 1910. O vha a tshi khou bva kha kereke ya Apostolic. Actually South Africa ndi nga amba dzone kereke dzine thi to sa ḓivhi uri dza shembe dzi tshimbilisana, but ZCC na kereke dza tshigubu, a lot of things zwi a zwi elana. Injunctions dzi ndaela, ZCC vha shumisa maḓi na dzi tie. ZCC vha shumisa maḓi na tie, right? Na haningei zwo to ralo. Ngoshani mukhukhuni vhanna vha shumisa tshinebi tshine ni wana tsho tandedziwa kha thanda, right? Ndi nga tshine tshi tshi rwiwa nḓona vhana vha tshi khou fhufha. Kha kereke ya tshigubu, tshigubu tshi itiwa nga mukumba, you know what I mean? And the same applies to me. Mukumba houḽa une wa shumiswa kha mini, kha tshinebi na thanda, ngeno nga hangei mukumba u tshi shumiswa u vhamba mini, tshigubu tsha rwiwa nga mini, nga thanda. Kerekeni ya ZCC manyanyatha solo ya hone i vha itiwa nga tshikanda tshi no tonga khamusi tsha thaela, ndi kerekeni ya tshigubu. Nga hangei tshikanda tshi shumiswa sa solo ya nyanyatha, right? Huna vha bishop, huna vha bishop. There's a lot of things zwine zwi a corresponda. Ndi dzone kereke dzoṱhe dzine muḓagasi na musi wa ṱuwa dzi a sala dzi khou yela phanḓa, because a dzi ngo base kha zwithu zwa electronic, you know what I mean? So heyi tune i khou bva kha kereke dza Zion, not necessarily uri ni ZCC fhedzi. So let's go. Okay. You see now, ro vha ro to dzula zwibodoni, vharatsha vha khou bva paradisoni. Riṋe ra ro to dzula zwibodoni, vharatsha vha ḓa vha tshi khou bva gai? Paradisoni. Zwi amba uri ni heiḽa verse yoṱhe ya ratsha i nga vho ri ni heiḽa tshi khou vhudzwa upfi kha ḓe na dzi raja na zwipiripiri kha zwiragana, zwi amba uri hezwiḽani zwa zwi khou itea kha musi paradisoni, paradise music, hune ya vha uri music munzhi wa Raja Kill u rekhodiwa hone. So it doesn't make sense. Zwi amba uri context ya verse ya ratsha yo vha i si ya zwibodoni, ya Tiago ndi yone ya zwibodoni. Okay. Okay. Tshivhuno a tshi ḽeliwi vhathuni, habe tshi tonga tshi na lulekere. Okay, okay, okay. Racha Kill, I think you got something here. Ri nga to ndi zwo no fisa ri wana dovha na ruwa kha track ya hezwi. No man, thi ḓivhi ndi zwi vhidze mini, but Racha Kill o vha tshi khou Racha Kill o ḓa zwibodoni nga murahu musi ono ḓa tshivhuno o tshi ḽela ngei a yeṱhe, then ndi ngazwo tshi khou pfi tshivhuno tshi ḽeliwe vhathuni. Ha, and Racha Kill a khou tshi ḽela gai? Paradisoni yange ya vha a hone. A ḓivhi uri, do you get the picture that I'm trying to paint here? Abe tshivhuno a si ṋama ya mupfemu. Ndi mupfemu kana ndi mumepfu? Tsho vhilinga tsho ḓa tsha ntshinyanyana kha sia ḽa ndi mupfemu, mumepfu, mupfemu ne ya cause bundu na tshiṅwe tshifhinga tsha vhuya ri iya mumepfu. Zwino zwi ita uri na musi muthu a ri ndi mupfemu, ndi pfha u nga ri ni ḽone ḽa vhukuma ndi heḽia ḽa mume, ndi mumepfu kana ndi mupfemu, a nṋe tsha zwi ḓivha. But yeah, but ndi khou pfha u nga ri hedzi line dzi tonga dzi khou ya na kha ratsha uri ni Na tshiwana na lugu lwa vhusengo. No wana na kuraja ka yelo. Okay, like the ad libs be like tshivhunu nga ngei murahu. Na tshiwana na lugu ṋama ya nguluvhe nayo still ndo ḓi pfha upfhi u tonga ya ṱanganyiswa na lugu. Ya na tshiwana na kuraja kwa yellow. Raja ya yellow ndi flavor ifhio? Ndi mild ne? Nṋe ine nda vha nayo hafha ndi ifhio? Curry powder raja ayi ndi hot. It's hot. You know what I mean? So ne wana na kuraja kwa yellow. Kwa yellow I think ndi mild man. Tshiḽa tshibadela mbilahelo. Okay. Nṋe ndo tshi gudiswa nga felo. Ari nda tshiḽa vhuḓi na ka vhumatshelo. Tshi gudiswa nga felo. Felo khulu felo. A thi ḓivhi uri ndi nḓila yo sumbedza uri na musi ri zwibodoni felo ndi ene ono ḽa zwiununa zwa nguluvhe ene ngori a kone u ḓi rengela. A thi ḓivhi mara Mara upfi mazethe a tshivenga. Hai style tshavho thi khou renga. Nṋe vha ḓi namba vha mbenga. O muṱhannga u khou zama u khou zama. Nṋe ndo tshi gudiswa nga felo. Ari nda tshiḽa vhuḓi na ka vhumatshelo. Mara upfi mazethe a tshivenga. Hai style tshavho thi khou renga. Mazethe a tshivenga. Okay. Mazethe not necessarily u tou uri ndi a vha ḽi tshivhulu tsha nguluvhe. Vha tou vha uri nguluvhe yone vhaṋe a vha ḽi cause u nga ri a si zwithu zwi no kwama mazethe fhedzi. To sa ḓivhi uri na vhaṅwe ndi vhafhio vhane a vha ḽi nguluvhe nga ndavha thi nguluvhe zwa zwi tshi khou bebwa nga zwa zwithu zwa kha Bivhili zwo pfhi ni ndi mini hu tonga hu na tshifhinga tshe kana ndi Yesu kana ndi nnyi wa ḓo bvisa madimoni a vhea kha a posa kha nguluvhe dza Gadara, right? Dza gidima dza wela luwani. So ndi zwezwo zwine zwa ita uri mazethe a si ḽe nguluvhe cause vha tenda uri ni ho bvisiwa madimoni a poswa kha nguluvhe. You know what I mean? So ndi hezwo zwine zwa ita uri vha si ḽe. Mara upfi mazethe a tshivenga. Hai style tshavho thi khou renga. Nṋe vha ḓi namba vha mbenga. Tshivhunu ndi ḓo tshiḽa nda tshi muṋa. Tshone tshivhunu we. Tshivhunu we. Tsha nguluvhe we. Tshivhunu tshi na luleme. Okay. Tshivhunu tsha nguluvhe tsha na kurajana. Tshivhunu tsha nguluvhe tsha na kurajana. Tshivhunu tsha nguluvhe. Please don't forget to comment, like, share, and subscribe. This is Okay Rasmus. We're talking all the way from Africa, South Africa, Western Cape, Cape Town. Yeah, please, RD a petition. Recorded a petition. Actually, from 3 minutes and 33 seconds. U swika lu tshi fhela luimbo i vha i huku fhedzi. Nṋe ndi soko vhona ungari hu na ḽiṅwe gake nga ngei murahu ḽine ḽi nga dzhena iṅwe verse hafha fhethu man. Please. Ni a vhona ye vha na Okay Ras kha intro, ha vha na hook, Racha Kill, hook, Tiago the rapper, hook, ha ḓa na muṅwe muthu. Duration i khou tea ndi zwithu man. Peace out. I'm out here. Kezwo. Tell me what you think about the petition thing. I'm out here. Kezwo. Jadi. Jadi. Jadi.